Алейкум, қайырлы күн достар. Менің есімім Мұрабек Рауан. Мен қазіргі таңда 9-шы сыныпты тамамдадым. Мен қазір біздің болашақ білім беру орталығында 6 айдан бері қатысып, химия пәнінен 6 айдан бері қатысып жүрмін. Және де ол химия пәнінен менің білім деңгейімді 100%-ға арттыру осы кітаптың арқасы. Бұл химиядан тақырыптық тестер жинағы. Егер де сіздер бұл кітапты толық аяқтайтын болсаңыздар, өздеріңізде білім деңгейлеріңізді толық аяқтайсыздар. Және де мен бұл кітапты алуды ұбт-дан және мектеп мұғалімдеріне ұсынамын. Егер де сіздер мектеп мұғалімдері оқушыларыңызды ұбт-ға дайындайтын болсаңыздар, осы кітаппен дайындаңыздар.